Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Epril 2018, añí Nur Fattar. Tóile subhánallah, Allaye subhánallah hoó, bekkúnore Allaye jonnotor mazé uggúa gas toiyar gorí dibo. Ekkán ciz, aijja Rohingyar hóbor ziyán asé, yíanor mazé ekkán óilde zoutukor hotá, kemfot mazé. Ar dusára arekkán hotá óiye, yían óilde Bormar hókumotor hángam edde duniyair hángam diniyanore milaiyum. Añára decót hoóñtte zaiyum. Bormar hókumotor hángam edde duniyair hángam diniyanore milaiyum, añára decót hoóñtte zaiyum. Tóile okuliyé hotá lamba, okuliyé hotá lamba. Hétolla age zoutukor yían hoi. Yían zetókkonot fura faille hoilam, noóile kilif arekkán boillam. Ibá óiyede MCN telibíconor hóbor. MCN telibíconor mazé onora kemfor hár purogaram MCN TV-r mazé hoó zaibou. Ar Mogor hár hóboror hotá Mogor TV-r mazé hoó zaibou. Hétolla like, subscribe forai no félaiyo. Zibá subscribe asé, ibá forai no félaiba. Ibá hámaká lal bothon, ibá onora iyót asé de, ibá mari zaiba. Zara no maro. Añára Rohingya báiyain ziín así, añára óiyede foila cúrut mazé musolman. Allaye hoódde ki, tuáñra musolman óiyore zodi musolmanor ahákamor bútore no tákodde óile tuáñra doóñr doóñr azabolla báfo. Kuranor ayat. Tuáñra musolman óiyore zodi musolmanor ahákamor bútore no tákodde óile doóñr doóñr azabolla báfo. Duniyair mazé azab zedugún dibar asé Allar mazé, duniyair mazé Rohingyare no, Rohingyar hotá hoi, mumin báiyaindóre imtihán gorát táibo Allar mazé, yían hoiyá hotá. Zibá mumin bointo saá, híbare Allaye imtihán gorát táibo. Ar zibá ze imtihánor mazé mumin hoóde ibá zibá fel ói zagói, fel ói giyói, furai giyói, fac óile aró baraibó imtihán. Fac óile aró baraibó imtihán, óile ar táibo dinor mamalar mazé yó. Te añára báiyain zoutukor hotá ekkán tuli ainní. Kiyén hoilé, foila cúrur mazé decót mazé añára ehón tokriban dóro na 25 bosóijja, 30 bosóijja lóti fissá. 16-17 bosór fán ziín biya cádi ór, ére bútore illa túra mura manúic tákile táit fare. Túra mura, cótkara no, azar haça dui ekzon táile táit fare. Ar bad baki gine hámaká haram háiye edde loiye. Eén no gom lage de, haram há edde luwar mazé. Tui haram no háiyum en hoilé dicár gorí tolottú aiyóre gólibo goi, dahottú ai gólibo goi, isab no táibo. Tóile azar haça dui ekzon táile yó, ar bad baki ginor góror duare ekkán kurusi óile asé. Ekkán ki de? Kurusi. Hóde yián de ítarat hádiya diyé de na, tuñí ettefak goríba, cót maiyóre hádiya yián loiyó de. Hádiya mai loi no fare. Hádiya hodin no dile nizam mari zongói. Age 30 bosór age zetará biya goijjíl, 40 bosór age zetará biya goijjíl. Tóile 40 bosór age biya goijjíl de hítarattí zoutukor gán kiyal goró, tarare, tarar ma bafe tarallai zetará 40 bosór age bou ainníl. Ítaró fanor fucá uddúa góttu loi zaiyóre diya goi foijjé. Taró fanor fucá. Górottí añára dekkí de, añára nanarot mazé Moháindolla bou ainné, wagaira wagaira farar mazé egana gucílla bou ainné. Háñzinna lóta fanor kili banaibó de, naijjol gasór hóñlar eda asé, sañsi sañsi ere, híinore fanor kilir eda asé, ekulte ekulte hana gorí, tin kuinna gorí, fanor kili dicá gorí gorí ere banaibó, deça nela di diyóre. Taró ere zaile háibare fan. Biskut hañdok gorí loi zar, saá hañdok gorí loi zar. Ítaró ere uttole zaga diba de, yót háibare fan. Bouwore háñzoni, bouwore sóneka foudar dibo de, íinor thiañ dó ítarottú diya foribó. Bou íba cáda dibo de. Faní gíni tarottú dileyó dilo, no dileyó tuáñttú kiccú hoi no faribá. Faní háibolla. Kiyá tuáñra bouwor muhtáj de, tuáñra taró samanor muhtáj no. Héndilla yar 40 bosór age biya goijjíl de ítarar ham. Beci issá héndilla thaim guzoijjé, hé sulat mazé túramura decót cánti yó accíl. Kiyá? Islamor bútore zein Islam accíl, Islam fissalam, Islam age salam hoódde, tóile Islam hono fissalam no, Islamore de asé añára thani fissalam aiyí de, toi añára fissalam aibár cómot mazé ze hono ekkán cis fissalam aibár cómot tuáñtte age lamagói foré. Ze hono ekkán cis hodo uormikká tulibar cómot mazé manúic íbatte age táa foribó. Uormikká uçíte mone hoilé. Kiyá thani tula foribó duar. Fissá lamaite mone hoilé age lamagói foribó. Étalla ehón mumin ziín, musolman ziín asé, iíne de asé Islamore fissá lamaibar cómot manúic age lami giyói. Tóile fissá thana cúru goijjé, fissá thainte thainte ekkuare dinottú bair óire decóttu udda bair ói zagói goijjé. Ekkubare dinottú bair ói, decóttu udda bair ói zagói foijjé, ekkán wajar hotá hoitó saidde, hámaka yián dolil no. Dinottú bair ói, decóttu bair ói zagói foijjé de hoilé Allaye hoódde ki, tuáñra zettór mazé Islamor hók mozin, Allar hókum, Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika mozin zodi tuáñra no solodde óile, hadis mozin zodi amol no gorodde óile, Kuran mozin zodi no fúnodde óile, tuáñra dohoddor azabolla entezar goró, tóile dohoddor azabolla entezar goitte goitte, ehón dohoddor azabolla añára entezar no gorí, beci furuti biyaire goitte, 200, 300, 500 udda der. Durus kura. Tóile hílla hín Rosulor sunnot mozin no de étalla buliyóre ki aigiyói hoódde dohoddor azabolla entezar goró, aijja azab yián añáralla dohor azab óile ki óit fare Allar azab, am azab aigiyói decór bútore. Am azab aigiyói de ére kiyé basi no fare, Allar azabottú honikiyé basi no fare, Allaye basa de íba basi fare de. Honikiyé basi no fare. Ab ehón tuñí só, wokto keren dile hoódde añár fua feran furur farok. 70 lak dile, 80 lak dile, zer fua mone hoilé kuilar tukuruni, ó goi hono sual nai, thiañ. Tuáñtte age ki hoódde bou zoitto giyé, tuáñtte ki diba, añáttu ki loiba? Hoódde dui tigol, dui tigolor onuman diya foribó. Mani 5 kilo gusso fagaile, fiyas, hoódde 2 thiyar fiyas loiyóre kulaibo né, hoódde dui tigolor mazé kengori tuáñtte. Ene, toi dui tigolor onuman diya foribó. Hobbere yián to hob bosór beci beci coro goijjé. Mongdot mazé hattake besite besite, Busidongor bazarot, Mongdor bazarot, hár zaga zaga eriya. Ziyán ekka bec zani, ze ziyót táke, yíanor ekka bec nam dóra za. Toi faida óibar, nuksan óibar. Hóde bouwallai saman kinte aiccí de biyallai, lis diya foribó, héçe tin dhoilla saman. Hóde moloir saman ne, bañalor saman ne, naki mastoror saman, duainnaye fusár goríbo. Tóile hóde moloir saman. En hoilé mastor edde bañalor samanottú baró dabolot dabol. Kiyá? Tar óiba óiya Mezanfurur farok, yá noóile ikkar farok, noóile Fotiyattú fori loi giyé, toi noóile de asé Feranfurur farok, héndilla, hóde añár gua folanattú farok aiccé de tollai. Ettefak mozin. Duainnaye fusár goríbo, Hodiyar farok, folanar farok, hóde edún diya foribó. Dhan, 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 bazar nerai di félaiye, dabol, dabol sis moloilla. Zodi bañalor loile, hono dhoilla tuai feçai, bañalore edún diya no fore, kiyá ite no zane duwa. Moloiye bec zane hísabe moloire bec diya fore de. Só tuáñra, yiántu noóile. Toi, liyaiccé mastor óile aró beci, hóde añár gua e bosór hóde 10 kelas fac ói aiccé, añáttu 100 lak diya foribó, zer fua zer óibo goi, thiañ 100 lak diya foribó, 200 maincór hána diya foribó, 300 maincór hána diya foribó, 500 durus kura foribó, akérotte hóde firani ainto gile hóde 200 durus kura foribó, endilla endilla foribó, iín ettefak gorí félaiye. Allaye hóde ki tuáñra Nobi sallallahu alaihi wasallamor hádis mozin no soliba, tuáñra hóde ki óiba? Tuáñra ki goríba? Dohoddor azafor entezar goró. Allar azab. Añára Allar azafor entezar gorí. Ken óine no? Ab halot, hukum mozin, Allar hukum mozin no sole, duñra dec thiyar uore foijjé. Kiyá mastore moloilla, bañalolla te am, Honó dhoilla óile sole, mastorolla dhabol, hodom moloilla tripol. Mastorolla dhabol, moloilla tripol. Tin tok. Moóngaiyó becó saman. Kiyá moloi de? Toi moloiye zodi aró tin tok loi de óile, mastorolla dhabol óile, amamolla zodi singel óile, tóile eçe basa asé né manúic? Tura mura manúic basa asé. Edin aní amolor duara, gattala boi amol goille gura dectí ai nuksan foóñsaile ar amol ibar uor mikká no uçé, tar uor yó azab aái zagói, endilla yó hádis asé. Ab, yián kiyal goró, azab aiccé de taiccé. Amor uore aigiyói, Allar azabolla entezar goró hoódde. Zargín tar suge dekór. Cisí namma de bout masala masali lamba asé, mogor neka uddá óine no, biccác nai. Akérotte ki hoór hoódde tuáñr zerfuatte hoódde, tuáñtte zerfua di, dór de tallai, tuáñtte kúciye dór buli hoó. Lekin Foristanor foriddor maiyafua íba no loizar, itará halawa loizar goi kúciye thiañ de talla. Lekin doinno haram, loinno haram, biya goribo de itará yó haram, fuain suain óibo de iín yó haram, iín bekkín haramor bútore. Te yiánore kiyal goró, añára ki Allar hókum nobir torika mozin solir naki no solir? Gom gorí amol goribar hotá, no solir añára, beci dure. Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika loi beci dure. Te yián azab zatto táki añára azab háiyore, azab hái, azab Allaye honti kenguriyore azab ore dibo de yián Allaye kiyore no hoi, yián Allar hísabot. Rahmot, azab, iín beggín Allar hísabot mane. Ya, aiccí Bangladecót roiyí, héçe yó abbar toóñca ibá fitin curu, hoddin aní honó dhoilla hommir ya zarot bec de, taró ibá ya fitin ó harbar ibá curu ói giyói Bangladecót. Eçé azab óile hoçé zaiba? Añára uggúa azab hái de, añárattú buzón aiccé. Añára uggúa dilot mazé sotma hái de, ibá azab honti aiccé. Añár górot mazé zodi azab aiccé hoilé, ibá azab honti ait fare. Duñriyóre córiyotor mosolat zagói foribó. Kiyá tuñí Islam de dormo ola de hétalla, zar zar córiyotot tar tar mosolat. Añí Allar narazgiri goijjé, Allar duc goijjé, hétalla añáre Allaye sáza diyé de yián kiyalot. Kiyal goillé mottor góror guccí thiya, gór bar bekkúa miliyóre, yián baade ar kiccú dahá no za. Islamor boniyad hoó de ibá cádir uore, curu, curuwat cádir uore, yián to nuksan ói giyói, beggún furai giyói. Akér foijjonto ki ói giyói mamela? Ya kemfot aiccé, eçé yó mamela hín beci. Eçé yó zodi endilla mamela hín goitté goitté zodi, eçé zodi azab óile hoçé zaiba? Untiye naba eçé aiccé de. Eçé uggúa azab uçíba, Allaye azab haré hotókkonot kengori dibo, ín no hoó, Allar azab aibó de. Allar azab. Nuh alaihissalamor fua Kenan. Óittor gos lamba mura uggúa óittor gos en hoilde Allar azabor mazé tui basi no faribi, ofut furai giyói. Allar azab. Eçé bason nai. Te hétolla ze zagat asó, ze zagat asó, dormo Islam, hom so hom Islam fissá lam no. Islamoré lamaibar agottí tuáñttú thaniyóre, tuñí agottí lami zagói foribó tuáñttí. Hétolla buliyóre Islam fissá no lamiyóre, Islamoré ekkini goríyóre tuli dóribolla kucíc goró. Yiánor mosola beci hóraf. Eçé hozon bazibo yián kiyal goró. Foila cúrut. Zindi bosór tuáñr zerfua tuñí hábai tábai eré fali tuli doóñr goijjó. Doódde háramor mazé. Doódde háramot, háramor fuain ókkol óibo de. Toi zará niki bou loi zaito aiyé, tará agottí ettefak gorí fele. Tuáñtte hádiya ki diba? Hádiya te Islamor mazé endilla hádiya te na, maigga hádiya te na, inde hárame na, magiyóre hádiya lodin háram. Honó ekkán cer hoó de yiánor hañsa kiccú nai. Étella eçé ziyót asó, yíñot mazé azab nuaiyé fán. Yíanot azab nuaiyé fán, Allattú mago. Ar Islamoré dóro gorí dóriyóre, Islamor bútore ki asé de yían, dinor de duniyair dóros noloiyóre, dinor dóros beci beci loi. Añára de asé, dórmor bútore ki asé de. Cisiyán zodi añára beci beci tuaile, añárattú otometik háram neeli zaibogói, neeli zaibogói otometik. Fua doóñr óibar fúঁti fúঁti zodi foriya ze forozu kiyal óiye dóile, tóile tuñí ar kamiyabot zaiba yó ki? Hé bouwe tuáñre wafadari yó ki goríbo? Ziín niki añárar maa bafe añárar dada dadire wafadari goijjíl. Kiyá thiañ sára ekinor bou de étalla. Ekinor bou. Ekin hoó de íba, íba baforotté kessú dibo de yían nái, nodibo. Saá dó añáttu loi za háiyum boi de fanor dó en hoiyóre íba Kessú nodibó de yían hoói fari, dilor mazé ekin aníyore zaiyóre boói bainná goi de, tuñí cúndor sai, izzot sai, tuáñre ador doya goríbo, tuáñr fuaré kermos goríbo, tuáñr nati futi aindóre ador goríbo, tóile tuáñre ador goríbo, tuñí buró óile tuáñre saibó, en hoiyóre hé zobanar mazé ziín yar 50-60 bosóijja ziín manúic asé, decót mazé eçé oçé oçé 50 bosóijja ziín burá manúic dekó tuáñra. Burá manúic iíne hítarar hóor hóorire zendilla niki ador muhábbot ókkol goijjé, burá manúic iíne ítarar hóor hóorire zendilla niki izzot wagaira goijjé, lekin e zobanar mazé ziín fuain uçér, ei zobanar mazé ziín biya cádi goríyore fuain fúçar, uçér, dhoóñr ór, biya cádi ór, e zobanar fuainde hítararé nogorér, ya 50 bosóijja burá asé de ítararé nogorér hoóbin. Cisín kiyólla nogorér de, foóila cúrut mazé hóde aññí añár baforé kermos goijjí de óile añár fuaye añáre goríbo, yían ói tuáñr fua tuáñre goríbo de zodi tuáñr fuaré tuñí zodi hálal bou aní diyó de óile, tuáñre hámaha kermos goríbo, tuáñr bouwe tuáñre kermos goríbo. Ekinor bou. Zodi se tuáñr fuaye tuáñre zodi kermos hotókkonot fóron nogoríbo ar, hotókkonot tuñí zodi bou no aníyore thiañ ainno de óile góror mazé, bou íbaye tuáñró kermos nogoríbo, tuáñr fuaró izzot nogoríbo. Bou no aní thiañ ainno de óile górot. Zodi thiañ no aní bou ainno de óile górot mazé, tóile tuáñró izzot goríbo, tuáñr fuaró izzot goríbo, tuáñr femiliyo gom táibo, botuwara man sira sira óito nodibo, bou íbattú tuáñra hé din faida faiba. Cíkito sailé kessú cíkiyo faribá bou íbattí. Ahlak, izzot wagaira, bout kessú cíkiyo faribá, lekin thiañ zodi anó de óile kula, atikká kessú ekkán goríyore, dabulu besi, mabulu besi, wagaira wagaira goríyore foicá goiyé. Yá noóile bicí bafor dina zoñidari besiyóre foicá goiyé. Yá noóile honómikká ekkán bizines gorí foicá goiyé. Yá noóile de asé ki nam hoó, honó ekkán kessú mosala ekkán kessú moza óiye. Te yián zodi tuñí haramot estemal gorí félo de óile thiañ iín, tuáñr din, tuñí, tóile e bouwe tuáñre ar cán nogoríbo. Tuñí akér foijjonto tuñí tuáñr nosole ziín asé, córik, biya yíanor mazé zedún córik asó, iíner, iín bout duré zaiyóre foribó goi. Akér foijjonto hádis olar, hádis zodi dourai sailé mamela hínor mazé akéri rasta jahannam bade kessú dahá no za. Etolla e hamottú añára tuáñra bekkún basi táikkum incállah. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade de asé Bormar hókumote ki gorédde? Ruáinga loizaibólla. Duniyaye ki gorédde? Ruáingare loizai dibólla. Ar Ruáingallá identify goríbolla, Ruáingare sistemor uore aníbolla, Ruáingare decót di feçaibólla náki eçe raái dibólla. Ei ciz diniyan hotá loiyóre añí ar ebbar házir óiyum onorar muúntu incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.